Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ дарддӕр аразынц егъау профилактикон акци. Дыууӕ боны дӕргъы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕй ӕмбырд кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыимӕ ма базарадон центрты, ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕнты сарӕзтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Профилактикон акцийы ма бацархайдтой сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕ. Полицейӕгтӕ адӕмӕн ӕмбарын кодтой цӕстфӕлдахджыты гӕдымиты тыххӕй. Горӕты цӕрджытӕн фембӕлдтытӕ рауадысты цымыдисаг. Инспектортӕм лӕвӕрдтой фӕрстытӕ. Бирӕтӕ баууӕндынц цӕстфӕлдахджытыл, бӕстон хъуыддаг не сбӕрӕг кӕнынц, афтӕмӕй ӕбӕрӕг адӕмы гӕдымиты амӕттӕгтӕ свӕййынц. Ныртӕккӕ компьютерты дуг у. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ сайды цаутӕ къаддӕр уой. Уӕдӕ бинонтӕм дӕр телефонӕй бадзурын ӕмӕ бафӕрсын, куыд стут, зӕгъгӕ, фадат ис. Моя мама Мӕ мады мын бӕрӕг адӕм асайдтой. Телефонӕй йӕм ӕрбадзырдтой, мӕ фырт фыдбылызы бахауд, зӕгъгӕ дзы бадомдтой 500 000 сомы. Уый дӕр сын сӕ банчы картӕмӕ арвыста. Карджын адӕмимӕ арӕх ацы хъуыддаджы тыххӕй дзурын хъӕуы, сӕ фылдӕр иунӕгӕй цӕрынц. Акцийы архайджытӕн байуӕрстой информацион сыфтӕ. Полицейӕгтӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой карджын адӕммӕ. Уыдон арӕхдӕр бахауынц цӕстфӕлдахджыты азары. Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы кусджытӕ ма иу хатт сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой, цӕстфӕлдахджыты митӕй хи хъахъхъӕной. Ӕнӕзонгӕ адӕмӕн хи тыххӕй информаци ӕмӕ банчы картӕты номыртӕ ма хъусын кӕной. На раскрытие данного вида преступления Фыдракӕндтӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй бирӕ рӕстӕг бахъӕуы. Нӕ сӕйраг хӕс у цӕрджыты цӕстфӕлдахӕн митӕй бахизын кӕнын. Сидын адӕммӕ мидхъуыддӕгты министрады номӕй, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Цӕмӕй закъонхалджыты митӕй хъыгдард ма баййафат, уый тыххӕй пъӕлицӕмӕ афойнадыл хъусын кӕнут.